Tutup cake dan beri frosting buttercream di antaranya. Tutup remah cake dengan lapisan tipis buttercream. Setelah remah cake tertutup semua, masukkan cake ke dalam kulkas selama 1 jam. 1 jam kemudian, keluarkan cake dari kulkas dan beri lapisan buttercream yang terakhir. Setelah permukaan cake halus, masukkan cake ke dalam kulkas semalaman. Gilas fondan untuk menutupi alas kue. Oles alas cake dengan air dan letakkan fondan yang sudah kita roll tadi ke atasnya. Gilas fondan untuk menutupi cake. Rekatkan pita pada sisi luar alas kue. Gilas fondan dan potong untuk tulisan nama. Gilas fondan untuk membuat semak-semak. Buat figurin bentuk singa.
Membuat figurin bentuk jerapah. Buat figurin bentuk gajah. Gilas dan potong fondan untuk tulisan birthday. Gilas dan potong fondan untuk angka 1. Gilas dan potong fondan untuk pohon. Buat batu dan rumput. Beri warna hijau pada semak-semak bagian atas.
Cake animal sudah selesai. Semoga video ini bermanfaat, dan apabila bermanfaat, jangan lupa like dan subscribe-nya ya. Terima kasih sudah menonton. Sampai ketemu di lain kesempatan.